Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит. Өрүү буоларын курдук, сэргэх сирэдэ күн эйгэ доруобуйаны лахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн кэпсир тиэмэлэрбит. Көхтөөх аҕам саас, чөл олох, спорт киһи олоҕун уһаталлар. Харах доруобуйата, офтальмолог, лазернай хирург быраас сүбэлэрэ баар буолуохтара. Уонна Арассыыйаҕа донор күнүгэр анаан хаан туттарар доруобуйаҕа туһалаах дуо? Биэрии түмүгэр мэйиини эрчийии кырдьыыны тэйитэр диэн суруйалларын биһиги нейробика дьарыктарыттан билиэхпит. Студиям нүөмэрин санатабын 8 914 279 сүрбэкки 62 өрүү буоларын курдук эһиги долгутар ыйытыларгытын суруйуоххутун сөп биһи төһө кыалларынан хоруйдуохпут. Онон биһинин биргэ болуҥ. Студиям бүгүҥҥү ыалдьытын билиһиннэрэбин. Пантелеймон Евстафьевич Аргунов, республикатааҕы харах балыыһатын эмтиир диагностыыр салаатын сэбиэдиссэйэ, офтальмолог, лазернай хирург быраас. Үтүө күнүнэн. Максим Евгеньевич Дохунаев, Арассыыйатааҕы Кыһыл Кириэс Саха сиринээҕи салаатын председателин солбуйааччы. Үтүө күнүнэн. Уонна Алена Георгиевна Попова, нарколог быраас. Үтүө күнүнэн. Дьэ кэпсибитин саҕалыахха. Пантелеймон Евстафьевич, бу харах доруобуйатыттан саҕалыахпын баҕарабын. Упсанан харах доруобуйата туохтан тутулуктаах диэхпин сөбүй? Бу спорт, чөл олох, хамсаныы, имсэнии, хамсаныы олохтор диэн билэбит, бары билэрбит боло. Ол үрдүнэн холора эһиги тус бэйэҕит санааҕыт бу чааһыгар хайдаҕый? Мен ханаабар буллааны спорт даҕаны, физкультура даҕаны иккиэн киһи хаанын хүрдэллэр. Киһи хаанын хүрдэн буоллаҕына организм барытын кислородунан толороллор. Онон киһи айдыыта быдан ордуктук барартаах олорбут киһиттээр диэххэ курдук. Ону кытта тэҥҥэ киһи эдэр оҕо например, спортунан, физкультуранан үчүгэй дьарыктанар буоллаҕына, кини туга хараҕар буолалахан проблема үөскүө суохтаах. Вот, оннук. Онтон ити эдэр сааска, ити ордук эдэр саастан саҕалаан дииллэр дии. Итиниэхэ хайдах харыстыырбыт нааданый холобура күннээҕи олохпутугар? Оҕо улаатарыгар буллаҕына подростковый периодыгар, ол кэмигэр буллаҕына спазм аккомодация диэн үөскүүр. Наар постоянно чугаһы көрөр буоллаҕына. Планшеттары, телефоннары үөрэхпит даҕаны наар кинигэлэргэ, тэтэрээттэргэ анньыллан бар олороллор. Ол онно ылтаан буллаҕына спазм аккомодация ылан быччыҥнары хам тутан баран оҕону близорука оҥорон кэбиһэн сөп. Ол ону кытта профилактика курдук эмиэ постоянно постоянно ылан күҥҥэ хастаана час таһырдьа сылдьахтарын наада, ыраахтары көрөх, ырааҕы көрөхтөрүн наада. Ону тэҥэ спорт буллаан эмиэ эппитим курдук хааны сүүрдэн эмиэ онно тупсуһуннарар состояниелары. Онтон аҕам саастаах дьоннор ити үксүн операцияҕа кэлэллэрэ буолуо диэһиэхэ. Ити чааһыгар холобура ордук ханнык элбэх операциялар оҥороҕутуй? Ханнык диагнозтар элбэхтэрий? Онтон билим буллаана үксүн улахан операциялар оҥороллоро катарактаны оҥороллор. Тол саһары быһытынан хрусталик кытаатын кытаатын катаракта диэн буолан хаалар. Ону катарактаны ылан баранар искусственный линза турараллар. Ону таһынан билигин киһи сааһа уһаан, үйэтэ уһаан, билигин возрастной макулярная дегенерация диэн баар буолла. Оттон элбээтэ, олус элбээтэ. Ол буллаҕына сааһырыы быһыытынан тымырдар кытаатан хааланнар сетчаткаҕа отек биэрэр. Онтон кэнники үчүгэй эмтээбэтэххинэ, ол отек буоллаҕына чэрдийэн хаалан ортотунан киһини көрбөт оҥорон кэбиһэр. Ол биир фактор риска диэн көрөллөр дии ыарыы аайы. Онно биир основной фактор риска буола табахтааһын киирэр. Табахтыырга буолла киһи тымырдар барыта кытаатаалар. Онно ол мин ортотугар буолла тымырдар көнүллээбэккэлэр хаҥа тымырдар үүннэрин киирэн бараллар. Онон булан ол биһиэме табах табахтааһын утараһабыт. Онтон глаукомалар бааллар. Глаукоманы буоллаҕына туох патология аан дойдуга бартыгар турар. Вопроһа. Глаукоманы була или каплянан эмтиибит, лазерынан эмтиибит, онтон тавла палан улахан операцияга табыт. Сөп. Онтон харах операциятыгар дии аҕам саастаах дьоннорго көрдөрүүлэр диэххэ дии. Маршрутизация да буоллун, хайдах Онтон ыарыһахтар бары бэйэлэрэр түрдэн хаас кэнниттэн ханнык баар киһи диспансеризация ааһар. Ол диспансеризация буоллаҕына фактор риска мастан баһараллар. Например, киһи буолла билигин близорука эрэ буолбакка дальнозоркайдар бааллар дии. Түрдэн хаастарга, например, киһи барыта очко кэтэн здоровый киһи очко кэтэр ааҕарга. Хорох дьоннор буллаана, ол дальнозоркайдар буллаана ааҕарга сразу түөдэн хас кэнтэн плюс иккилээҕи, плюс үстээҕи кэлэллэр. Ол фактор риска киирэллэр. Так, онно буллаана фактор риска була ол макулярный дегенерациялаахтар киирэллэр, близорукайдар киирэллэр. Ол онно көрөн баран уже кинилэр бэйэлэрин поликлиникалара наблюдение садьахтаахтар ол фактор риск булбуттар ол дьоннор. Онно туора бар буолла кинилэр дальше көрдөрөн баран биһиэхэ электронный направлениены билин хоруттараллар плановыйга. Онто була биһиттэн ол направлениены ылан баран бэйэтигэр көрөр барабыт. Онтон экстренная ситуация травма буоллаҕына дуу, туора неотложное состояние буола воспаление хара воспаление буоллаҕына неотложка үлэлиир. Там пункт неотложной офтальмологической помощи круглосуточный. Онно уже дьоннор бэйэлэрэ обращайся гыналлар. Сөп. Дойдубутугар донор күнэ бэлэтэнэр бу күннэргэ латынны тылтан данара диэнтэн дарить диэн эбит нуччалда тылбааһа. Ол атабыллаана суруйалларынан бу хаан туттарар донор киһи бүтүн олоҕу салгыыр диэннэр суруйаллар. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Максим Евгеньевич. Максим Евгеньевич дьэ баһаалыста бу тэрээһиннэр, бу иитинэн уонна тэрийээччилэр, кыттааччылар кимнээхтэрий? Аты биһи общественная организация буоларбыт быһыытынан маннык донорскай просветительскай мероприятиялары сылы быһыытабыт любой күҥҥэ. Онно бу именно национальный день донора 20 апреля биһиги сүрүн буламмыт диэн станция переливания крови тиийэн бэйэбит акция ыытыахтаахпыт. Бу хан туттара кэлбит дьоҥҥо, ол ол күҥҥэ кэлбит дьоҥҥо биһи организациябыт ааттан маннык кыра сувенирная продукция бэлэх курдук биэрэхтээхпит. Уонна тону таһынан бу хан туттарыан баҕалаах дьоннору блин учалыйтаха централизованно барыларын тэҥҥэ хомуйан эмиэ станция переливания крови диэн бары тэҥҥэ хан туттараары сылдьабыт. Эн бэйэн донор болор буллаан дии? Аха, мин бэйэм донорбун 2019 сыллаахтан ыла. Ону миэхэ уже 14 14 туттарбытым. Цельную кровь уонна иккитэ тромбоциттарбын туттарбытым. Вот. То бу билигин оронна 20 апреля дики срогум бүтүөхтээх. Ону как раз ол күҥҥэ эмиэ бэйэм эмиэ туттарарым буолуо. Сылга хаста туттараҕытый? Сылга уопсайыгар эр киһи икки ый буола туттарар. Туттарар уонна икки ый перерывтыр, оттон эмиэ туттарын сөп. Онтон кыыс буоллаҕына үс үс ый перерывтыр. Онон туттарын сөп регулярно. Онтон холбора көрдөрүүлэр уонна бобуулар диэн бааллар да буллажай? Ага, оннуктар бааллар. Бастан абсолютные диэн бааллар, постоянные противопоказания, уонна временные диэн. Холора постоянные дарга кииселлер биһиэхэ инфекционные заболеваниялар, холора ВИЧ, СПИД, сифилис, гепатит иин курдук ыарыылар ыарыыларынан дьаһадьыы буоллаххына уже донор буолбааххын. Ону таһынан временный диэн холобура ОРВИ-лы сылдьар буоллаххына, операция кэнниттэн татуировка оҥорторбут буоллаххына, иин эмиэ пока тутарбааххын. Онно хас биирдии категорияҕа бэйэтэ сроктаах, хас эрэ күҥҥэ, хас эрэ ыйга диэн. Вот оннук буолар. Вот ити хаан туттарар доруобуйаҕа туһалаах диэн төһө оруннааҕый? Аха. Ити вот уопсайыгар хааны туттарар диэн үтүө дьыала буолар буолла. Дьэ холобура бу бэйэҥ искэр сүүрэ сылдьар хааны туттаран киһи олоҕун быыһыгын. Ону ол үтүөнү киниэн эн реципиеҥҥэр реципиент диэн хааны ылааччы, донор диэн хааны биэрээччи. Ол реципиеҥҥэр туһана албааххын бэҕэр эмиэ туһана оҥоруоххун сөп. Учуонайдар дакаастааһыннарынан донор, регулярный донор олоҕо 5 сыл өссө биэрэр диэн, олоруохтаах олоҕор өссө 5 сыл эбиллэн биэрэр диэн. Ону холобура эн туттарарын хаҕан иһин биир вот анализтары ааһаҕын булла, хааҥҥын туттараҕын, гемоглобиҥҥын туттараҕын, ити консультация врача ааһаҕын, ол иһинэн постоянно бэйэҥ туруккун организм здоровьяҕын билэ сылдьаҕын оннук буолар. Уонна холобура араас ситуация буолар буолла, дьоннор ДТП-га түбэһэллэр, ожог ылыахха сөп, травма ылыахха сөп, били острое кровотечение диэн буолар. Оннук ситуацияларга холобура обычный киһи донор буотах киһи хаанын хүтэрдэҕинэ кини организмыгар оннук хаһан да буолбатаҕа киниэхэ шок курдук буолар кини организмы. Онтон донор организм онно үөрүйэх буолар. Вот онон холобура хааны кини хүтэрдэҕинэ даҕаны кини онно организмыгар мучылытаха нормальный физиологический процесс курдук буолар. Вот. Утарылаһар күүһэ улаатар. Утарылаһар күүһэ улаатар, да. Сөп. Онтон дьэ сүрэхпит үлэтэ үчүгэй, тымырдарбыт ыраас буоллахтарына, саһырыы кэлиитэ биллэ бытаарар диэн суруйаллар. Биһиэхэ Алена Георгиевна Попова ыалдьыттыыр. Алена Георгиевна дьэ туох ордук бу сүрэх тымыр үлэтин харыстыырый диэххэ. Сүрэх тымыр үлэтин, оттон киһи чөл олоҕу тутустаҕына, ото бу тымырдара эмиэ чөл буолаллар буолаа Ол курдук биһиги арыгыны табаҕы постоянно туттар дьоннор бу доруобуйалара мөлтөх буолар бары билэрбит курдук да. Киһи табахтаатаҕына ото бу табах буруота тыҥаттан тутатына хааҥҥа киирэн кини киһи тымырыгар тымырын тонуһугар дьайар сөп. Ол онтон сылтаан киһи тымыра кыарыыр, туохтара стенкалара чарааһыллар, кэбирэх буолаллар. Онтон арыгы дьайыытын этэр буоллахха, арыгы куртахтан эмиэ тутатына хааҥҥа киирэн тохтуур эмиэ сүрэх тымырдары кыаратар, сүрэх тэбиитэ түргээтиир ити бириэмэҕэ эритроцит диэн хаан клеткатын туохтарын эмиэ алдьатан, кини бэйэ-бэйэтигэр сыстыһан тромб диэн үөскүүр. Онтон бу тромбтар хамсааннар улахан мэйии, сүрэх тымырдарын кэлэн бүөлээн кэбистэҕинэ, инсульт, инфаркт диэн ыарыылар түргэнник тохтуулар. Буолаллар. Ити Пантелеймон Евстафьевич эмиэтэн аһарды дии. Табах портун туһунан. Сөп. Максим Евгеньевич, онтон бу Саха сиригэр төһө элбэх донор баарый? Төһө көхтөөхтөрүй? Онуттан сыллата эбиллэн иһигит хайдаҕай? То бу биһиэхэ холобура станция переливания крови кытта биһи сотрудничество хайыбыт, тэҥҥэ үлэлиибит. Ону холобура күн аайы хеттуонча донорын келер. Хеттуонча кэриҥэ, кыратык элбэх хороҕор аҕыйах туох буолар. Онтон дьоннор интириэһиргииллэр, элбээн иһэллэр. Биһи буоллаҕына общественная организация буолбут быһыытынан любой организацияҕа, любой коллективка ыҥырдахтарына баран кэпсиэхпитин сөп, араас лекциялары ыытыахпытын сөп, донорство туһунан квиз оонньуулары, викториналары оннук ыытабыт, оннуттан донордары инник хомуйа сатыыбыт. Онто уопсайынан бу хас да тухары туттардаххына, хас эрэ сыл туттарыахтааххын дуу, эбэтэр хайдах олоҕун тухары туттарыахха сөптө? Почетный донор диэн бар, онно буоллаҕына цельную кровь диэн хааҥын полностью холобура чёддонно туттар буолуохтааххын, эбэтэр алтонна плазмаҕын туттар буолуохтааххын. Вот оннук звание бар биһиэхэ, онно буоллаҕына бэйэтин туспа льготалардаах, холобура сылга биирдэ курортка баран сынньанан кэлиэххин сөп, ежегодный сыл аайы 16 тыһыынча кэриҥэ хаччы түһэр. Вот уонна балыыһаларга медицинскэй любой учреждениеҕа уочарата уох киириэххин сөп холобура почетный донор буоллаххына. Элбэх эбитчэ привилегията диэххэ диэн уччалыы. Сөп. Хас сааһыгар диэри туталларый киһиттэн? Оно сааттан туга суох, хас баҕар сааһы бул туттарыахтарын сөп. Ону главное уонаҕыс сааһынтан улахан улахан киһи буолуохтаах, уоннаттан ол кини бырааска сылдьар буоллаа киириэн Ону хан туттарыан иннинэ, ону быраас уже бэйэтэ быһаарар туттарыаххын сөп, туттарымыаххын сөп диэн. Трансфузиолог врач. Көрөөччүлэрбит эмиэ суруйан эрэллэр, олус көхтөөхтөр, ааҕан иһитиннэриэххэйиҥ. Хаан ханна туттарабын уонна процеһа төһө түргэн буоларый? Станция ханна тиийэбиний диэн. Станция переливания крови Петра Алексеева Агуан сетте. Паспорт ФЛГ надо. Вот она тиэн регистратураҕа тиэн хан туттара кэллим диэтэххинэ уже ана бэйэлэрин направляйдыылар анализтарга сылдьаҕын, быраастарга сылдьаҕын. Вот процедурата 15 минут курдук буолар. Түргэн эбитчи. Сөп. Дорооболоруҥ, хараҕым салгыҥа таһырдьа таҕыстым даҕаны дискомфорт туох эрэ баар курдук буолан киирэн барар. Ол иһин куруук таһырдьа харахпын саба сылдьабын. Хас да ый буолла. Бырааска көрдөрбүтүм даҕаны үчүгэй диэбитэ тауфон уонна витамин анаабыттара диэн биир көрөөччү диир. Там билигин экологиябыт уларыйан туох диэн ыарыы баар буолла. Синдром сухого глаза. Онон кини үҥсэринэн ол кини онно майгынныыр. Онно таһырдьа таххарар буоллаҕына халгын очкатын кэтиэн сөп. Онно ол слезозаместительный препараттар диэн бааллар. Аптека безрецептурно береллер олору. Слезозаместительные диэн. Харах коррекциятын оҥороҕут туо сыаната төһөнүй? Уонна больничнай төлөнөр дуо? Туох харах коррекционный рефракционный отдел оҥорор, рефракцияны оҥороллор. Билигин өссө биир хаҥа аппарат кэллэ, смайл операциялары хаалыахтаахпыт. Так буллаҕына оҥороллор. Ыната араас араас регистратура платных услуг телефонунан билсиэхтэрэ сөп. Процедура мыһынан барбат, ол операция полностью платный. Вот, в среднем оҕон тыһыынча курдук. Икки харахха. Возрастной ограничениялаах, аан бастаан консультативный приемҥа уһуруттараллар. Брас көрөр, онтон наада буолла сетчаткатын көрөбүт, толщина роговицы көрөбүт, операция хөптүбэр дуһукту, онно хөптүбэр буллаан уже хирургу кытта кэпсэтэр. Ити коррекция сааһынан хаччаға төһөнүй? Онтон близорукаһынан индивидуальный подход диэн, а так в среднем был это миопия первой второй степени до 40 лет оҥоһуллар. Сөп. Дорооболоруҥ Усуйаана улууһуттан ыйытык. Харахпар киста тахсыбыта 2 сыл буолла. Размерыгар кыратык улааттар улаатан эрэр дииллэр. Кистаны эмтэниигэ куоракка төлөбүрдээх операцияҕа бараҕын дииллэр. Маныаха направлениены оройуон балыыһатыттан ылабын дуо? Итиннэ буоллаҕына улуустааҕы быраас направление көрөр электроннайынан. Биһиэхэ буоллаҕына почтанан кэлэр. Минздрав линиятынан. Онно биһэппиттиибит. Бу маннык описаниетын быраас барыта хоруйар. Бу быарыах бачча чыһылаа маннык бырааска кэлиэхтээх диэн. Эппиттиибит, онно ол киниэхэ буоллаҕына чоҕунан ырааттан таллар кинини. Онтон платный буолбата буолуо диэханыбын. Киста буоллаҕына онкологическай курдук бара буолла дии. Доброкачественный. Ага, доброкачественный. Потом кини главное ол анарааҥы бырааһа хөпкө хурианытын наада локализациятын, кистатын кенен, ханна таххабыты тыһарыппытын, тыһалааппытын. Сөп. Мин кыыһым былырыын аҥар хараҕар хаан турбут этэ. Воспалительный процесс диэбиттэрэ, эмтэммитэ. Билигин ол хараҕа размера кыччаабыт. Аха, ити туга диэн сөбүй диэн оҕо хараҕа. Ну, тон киһи бэйэтэ бырас көрүөн наада. Тоҕо кыччаабыты, то операция буолбут тоһуох, травмалаах этэ ду, травма тоһуох этэ ду, хайдах эмтээбиттэри, хараҕа төһө үчүгдүк билигин көрөрүй, бырааска тиийэн көрдөрүөххүтүн наада. Тоҕон сэттэ саастаах киһи операцияланан туһанан сөп дуо? Тоҕо хатта хаастаах киһини булааттан эмиэ полностью обследуйдуха наада. Киһи тоҕо хатта диэн өлбөҕө олорбут киһи буолла дии. Хрусталига даҕаны уларбыт буолуон сөп, эппитим курдук макулярный дегенерациялаах да буолуон сөп. Но браас көрөн баран, сетчаткатын бартын көрөн бараммыт уже этиэхпит сөп. Операция көмөлөһүө да суохту диэн. Сөп, тыктабыллаах ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар, дьоммутугар сүбэлээбиккэ махтанабыт. Көрсүөххэ диэри истиһилэри. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ доруобуйаны лахтаһырда салҕанар. Биэрим иккис чааһын ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Константин Маркелович Семенов, эмтиир физкультура бырааһа ыалдьыттыыр уонна Нюргияна Николаевна Мун нейрологопед буолар. Үтүө ыалдьыттарбыт. Дьэ бу бүгүн көхтөөх аҕам саас, спорт, чөл олох, дьарыктар, эрчиллиилэр олоҕу хаталларын туһунан кэпсэлэрбит дии. Нюргияна Николаевна иитэ хаалыахпын баарабын. Дьэ бу мэйиини мээр чиэххэ сөптөн суруйаллар. Ити төһөрүннааҕый? Уонна хайдах буолаллар ити дьарыктар? Киһи сааһыран истэҕин аайы мэйиитин үлэтэ кыччыыр, тоҕо диэтэҕин киһи хамсаныыта бытаарар. Оҕо төһөннөн кыраный, бу эдэр дьоннор хаамаллар, сиимэллэр, физически дьарыктаналлар, ол иһин мэйиилэрэ үчүгэйдик үлэлиир. Онтон аҕам саастаах дьоннор кинилэр былаана үксүн били олорор, сытар туоха киирэллэр, ол иһин ити мэйиилэрин үлэтэ эмиэ мөлтүүр. Ити хас саастан буолуон сөбүй? Онтон ити даже биэһиннэриттэн буолуон сөп. Аха. Эбэтэр онтон ити инсульт деген кэнниттэн эдэр хаастартан буолуон сөп. Онон маннык ылан көрдөххө холобур инсульт кэнниттэн икки киһини ылаҕын. Биир киһи буоллаҕына мин ыарыйдым диэн баран сытынан кэбиһиэн сөп. Атын киһи буоллаҕына мин суох доруобайбын, мин туруохтаахпын диэн хамсанан киирэн бардаҕына турар буолааччы. Вот эти мэйии үлэтин кытары мелкая моторика ситимнээх чиллэрдии. Инньэхэ холоро те сааһын сиппит киһини кытта дьарыктар хайдах буолуохтаах? Онтон мэйии төһөннөн били киһи саастаах даҕаны хоччоннон били үлэтэ эмиэ бытаарар. Ол гынан баран киһи мэйиитин бу биһиги хамсаныы мэйии үлэтин бу бөҕөргөтүү түмүгүнэн хайыахпытын сөп, үлэлэтиэхпитин сөп. Ол оннонтон холобур мин бу аҕам саастаах дьоннорго тиэмэтэ телевизор көрөр кэмнэригэр мэйии үлэтэ тохтуур. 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 Кинилэр була ол телевизордарын тугар киирэллэр буллаа ди. Аны холобур чааһы быһа бу кырдьаҕас киһи телевизор көрөр буллаана ити кэмҥэ мэйиитэ үлэлээбэт. Ол онно холобур билигин бу нейропсихолог буоларын быһыытынан туох киһи биэһин мүнүүтэ кэнниттэн туран эрэн бэйэтэ движение оҥоруон сөп. 2 мүнүүтэ холобур туран эрэн хаамар, аха, уонна илиитин атаҕын утарыта тугунан хамсаныылары оҥоруон сөп. Онтон бу адьас олорон эрэн били кыайан сорох кырдьаҕастар атахтара, сүһүөхтэрэ ыалдьар буолан турбат буоллахтарына, кинилэр били олорон эрэн тарбахтарынан боростуой эрчиллиилэрэ холобур бу маннык. Уонна буоллаҕына бу илиилэрин туттулар бу аха маннык олорон эрэн аха боростуой уонна бу маннык гынан бу маннык онтон бу тарбахтарын ааҕаллар били баайа олорор курдук. Ол иһин буллаҕына ити кырдьаҕас дьоннор билигин скандинавскай хаамыылар диэн баар буоллулар дии. Ити үрдээх туһалаах, үчүгэй. Холобур киһи төһөндөн саастааҕай даҕаны хоччоннон сытынан кэбиспэккэ хаамтаҕына хаамыыга мэйии үлэтэ хаамай үчүгэйдик били үлэлиир. Мин ийэм холобур тоҕуһун сааһыгар дылы хайыһардыыр этэ сааһын, сайын таххан сүүрэр этэ. Аны буллаҕына били киһи сааһырдаҕына түөһэйэр, били памята игин өйдүүр туга игин мөлтүүр дииллэр дии. Ону те хамсана сылдьар, хайыы сылдьар дьоннор мэйиилэрэ били бытааннык кырдьар. Отой яхати дьарыктарга сылдьаллар булаа дии. Хас саастарыттан дьаллары итиниэхэ дьарыктар бааллар дуо? Онтон мин улахан дьоннору кытта үлэлээбэппин. Оҕолору кытта? Мин оҕолору кытта үлэлиибин. Онтон ити саастаах дьоннорго инник холобур ыйыттахтарына сүбэ биэрэбин. Тэмэ майгыныыра буола дии. Сөп. Константин Маркелович Семенов, эмтиир физкультура бырааһа. Константин Маркелович, дьэ бу эн үлэлиир отделениеҕар эмтиир физкультура диэн сахалыы этэр буолахпыт дии. Хайдах туох ханнык үлэни ыытаҕытый, кимнээх кытта Биһи отделениебыт тугу детский центры хайаан олорор, көрөн олорор уонна улахан центры көмө оҥоробут. Биһи онно физиотерапевтическое отделениеҕа физианыыллар. Мин өттүбүттэн булана биһигити тостуулаах оҕолорго компрессионный перелом буолбут оҕолорго палатаҕа инструктордарым упражнение оҥорон көрдөрөллөр. Уонна эрдэттэн итинник профилактика диэн ыытабыт. Кэнникиннэн сколиоз буолбатын диэн итинник травма кэнниттэн үксүн оҕолорго улахан сколиозтаах буолаллар. Өлүн оннук туох тириэрдэ сатыыбыт оҕолорго бээлэригэр уонна дьонноругар кэнникиннэн оҕо маннык постоянно дьарыктаныан наада диэн. Онтон улахан центрбытыгар булана араас ыарыылаах дьоннор бааллар. Олорго биһи туох ити туох неврологическай ыарыһахтарбытыгар буллаан ити координационное упражнениялар беребит, били кыра мелкая моторикаҕа үлэлэтэбит. Онно араста атын упражнениялар эмиэ хайыыбыт, ылсабыт. Сөп. Ити билигин экраҥҥа ол көрөбүтчи. Ити сүрүн упражненияларбыт. Любой. Ага, ити ити упражненияларбытын буллаана любой киһи оҥорон хаалын сөп. Бу бастакы туох курдук мантан ыла киһи кэнники бэйэтин доруобуйатын көннөрүнэн чэгиэн буоларга хардыы оҥоруон наада. Онтон дальше кэнники, допустим, киһи доруобуйатын көннөрүнэн баҕарар булааны, ини онтон специалистка консультация барыан наада. Дьон ыарыыта араас-араас, хас биирдии киһиэхэ туохпут упражнение араас буолар. Ону маннык ыллыҥ даҕаны биирдэ этэн кэбиһэр кыаҕыҥ суох. Өлүһүн киһи ыарыыта араас буолар, өлүһүн барыта индивидуальный подход буолуохтаах. Ото маннык олоппоско олорон эрэ, туран эрэ. Аха, ити бааллар сүрүн упражненияларбыт аха итинник. Бу көрөбүт, көрөөччүлэр битиэр көстө турар. Бу маннык эрчилиилэри сиһилии хоҕус быһааран биэрэххэ ким хаһан оҥорон сөбүй манныктары? Бу маннык упражнениялары буллаҕына ити төбөтө ыалдьар дьоннорго кулгаахтара тыаһыыр, мэйиитэ эргийэр. Оннотон ити сүрүннээн щитовидка ыарыылара баалларыгар ити үөһэ бу илии хамсатыытын тугунан биһи хаан эргитэммит туох иммунитеппытын үлэлэтэбит итинник. Онтон ити ис орган иин кэнигэр ити иккис хартыҥка буолар. Онно ити туохтарбытын иин уже ис органнар ыарыыларын итинник хайыбыт. Эмтээн хаалбыт. Сөп. Көрөөччүбүт ыйытар, үтүө күннэн намыһах давлениелаах киһи ханнык эрчилиилэри оҥоруон сөбүй диэн ыйытар. Онто итинник ити же упражнениялар оҥорон саҕалыыр. Биһи бу упражнениебит именно давление түһэрэр, давление таһаарар диэн буолбатах кини Туох диэххэ тэҥнээн биэрэр. Били мэйибит үлэлэһэн тэҥнэһэн биэрэллэр. Именно түһэр буллаҕына таһаарар, тахсар буллаҕына түһэрэр. Ити упражнениялары көрөн оҥордохторуна Сүрүн сыаландык болла ди, тэҥнээн биэрэр болла ди. Тэҥнээн биэрэр. Сөп. Олус элбэх ыйытыы харах бырааһыгар киирбиттэр. Маны кэлэр биэриигэ эмиэ хатылыахпытын сөп. Күндү көрөөччүлэр эһиэхэ тиэрдиэхпит быраастарга. Сөп. Нүргээн кабина уонаттан ити мэйии үлэтигэр өссө ханнык атын эрчилиилэр баалларый? Холобура эн тугу бэлиэтээн өссө сиһилии оҕус кэпсиэҥ этэй? Мин основном мэйии үлэтигэр ити аҕам саастаахтарга бэлиэм этэ икки илиилэринэн холобур уруһуй икки илиилэринэн уопсайынан мэйии үлэтин бу чэбдигирдэн сайыннарарга биһиги холобур бэйэбит туохпутун өйбүтүн сайыннарыахтаахпыт. Ол эбэтэр биир эмит саастаах киһиэхэ дьиэтигэр ремонт оҥортулар холобур. Аны выключателя биир өттүтүгэр баар. Аны атын өттүтүгэр көһөрдүлэр. Билиэнчэ аллараа оҕус. Аны кини били мэйиитин үлэтэ бэйэтин онно дьэ турар. Онтон ити кини оһотору кэминэн ол көһөр диэбит курдук. Ол курдук киһи мэйиитин бэйэтэ сайыннаран билигин араас головоломкалар бааллар. Саахымат оонньуохтарын сөп, шашкалары оонньуохтарын сөп. Бэйэлэрин били докторын мэйиилэрин сайыннаран, уонна онтон төһө кыалларынан киһи стресстэн тэйиччи туттуохтаах. Билигин олохпут били стрессовый, ону бэйэлэрин туохтарыгар били киирэн хаалбаккалар эрэ олохторун хоту били баран иһиэхтэрин наада. Ити нейробика диэн сылай салаа бар эбитчи. Те кыраларабыт. Баалыс биһиэхэ баны комментарийдык кара. Антон ити миэхэ ити диагнозтаах уол 14-тээх, ону ити холобур ити биһиги оҥорор движенияларбыт бастатан туран маҥнай то кислород төбөҕө киллэрииһэп, онно буллаана бу уҥа хаҥас, уҥа хаҥас, үөһэ аллара, уоннатан бу төбөбүтүн бу эргитэбит эмиэ үөһэ потолокка төгүрүк уруһуйдуубут диэммин оҕолору хайыыбыт. Онон илиибитин бу маннык тугунан, онно кулгаахпытын бу аллараттан үөһэ, үөһэттэн аллара итинник движениялар ити боростой. Сөп. Көрөөччүлэрбит эгер студиябыт нөмерин санаты хайың өссө 8914 279 82 биһиэхэ нейропсихолог ылдьыттыларар уонна ЛФК бырааһа. Бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп, кыларна хоруйдуохпут. Сөп. Константин Маркелович, уоннаттан ити биир итеттиҥ ди биир дьоҥҥо бартыгар биир мандык сүбэни кыайан бэриллибэт дитиҥ дии киһи этэ-сиинэ араас-араас, диагнозтара эмиэ араас-араас буолар. Онон мандык салаа-салаа арааран көрдөххө, холобура, үксүн аҕам саастаах дьоннор туох кыһалҕалаахтарый? Олора те үрдүк хаан баттааһына буолан сөп да. Сүрэхтэрин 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 үлэтэ мөлтүүр, уҥуох сүһүөх ыарыта элбэх. Итиннэ маннык суол-суол арааран сүбэлээтэххинэ туга тиҥ этэй? Суол-суол арааран хайаатаххына, допустим, ити төбө органнара ыарыытыгар, допустим, ити кулгаах тыаһыыр буллаҕына, эмиэ да төбө ыадьар ыарыыта буллаҕына, биһити мин көрдөрбүт упражненияларбын арааран бераат. Хеттон бырыһыана упражнениябытын илиибитинэн оҥоробут, 30 бырыһыанын атахпытынан оҥоробут. Онтон буллаана улахан сүһүөхтэрбит атахтарбыт киэнэ ыадьар буллаана, допустим, упражнениябыт таҥнары буолар. Хеттон бырыһыана атахха буолар, 30 бырыһыана лига буолар. Тойохына киһи бу туга биир буллаа дии. Тус-туспа ыарыы баар буолбат, им биир бэйэ-бэйэтин кытта кэлимсэ сылдьаллар. Ылла даҕаны биир биир ыарыы киһиэхэ баар буолан хаалбат. Им биир бэйэтэ-бэйэтин кытта сыстыһан им биир баар буолаллар, ону барытын көрөн хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр туох булуохха наада, подход булуохха наада. Өлүһүн булан этник именно маннык бу даже икки тэҥ диагнозтаах дьоннору тэҥник эмтээбэккин хаһан даҕаны. Өлүһүн тойохна бу киһи биир, допустим, кыра буолуо, бу киһи улахан буолуо, ону атын атыннык барыга дьалар хин биир. Даже диагностары биир буолар түгэнигэр. Вот. Сөп. Ньурган Николаевна, онон те оҕолору кытта өссө ханнык атын дьарыктары ыытаҕыный? Көрөөччүлэрбит олус элбэх ыйытыылара киирбитэ ааспыкка. Аха, баһаалыста. Онтон мин в основном тугум центрым сыала-соруга оҕолор саҥардыы диэн. Саҥарбат оҕолору саҥардыы. Ол онно буллаҕына биһиги ити именно физическэй упражненияларынан растормаживание ыытабыт. Оҕо бастаан били звуктары саҥарар буолар, онтон ол кэнниттэн звуктартан тыллары, онтон дьэ дефектолог ылан кинилэргэ звуктарын сөпкө саҥарарга. Уопсайынан оҕо дьиҥ тугунан ылан көрдөххө, 5 сааһыгар дылы бары дорҕоонноро барыта турбут буолуохтаахтар. 5 сааһыгар дылы. 5 сааһыгар дылы. Холобур, бүтэһик р дорҕоон 5 сааһыгар турбут буолуохтаах. Онтон билигин буллаҕына биһиэхэ туох аныгы үйэҕэ ити наһаа сытыы боппуруос буолла, саҥарбат оҕо наһаа элбээтэ. Ол иһин буллаҕына туох урукку курдук оҕону олордон эрэн буолбакка эрэ ити хамсаныыларынан саҕалаатахха именно муостаҕа дьарыктаан били улахан хамсаныыттан кыра хамсаныыга дылы оҥордоххо оҕо түргэнник саҥарар. Кини мэйиитин үлэтэ онно били күүһүрэр, оннонтон движение. Аны холобур билигин урут 5 саастаах, 4 саастаах оҕо велосипедтыыр, самокаттыыр буоллаҕына билигин сэттэлээх, аҕыстаах оҕолор хатаан велосипед тэппэттэр. Аны ити самокат, велосипед, беговел ити оҕо бэйэтин бу этин-сиинин билэригэр көмөлөһөр. Оччоҕуна оннук оҕо түргэнник саҥарар, сайдар. Онтон биллэн турар саҥарбат оҕо сайдыытыттан хаалан иһэр буоллаҕа дии. Оччоҕуна ити киһи бэйэтэ ити дьиэтигэр холобура тугу өссө эбии дьарыктыан сөбүй? Манна төрөппүттэр көрөллөрө буолуо. Онтон дьиэлэригэр төрөппүт дьарыктыыра диэн оҕоҕо били физически оҕо кыанар буолуохтаах. Онтон дьиэ үлэтин барытын Дьиэ үлэтин толотторон, онтон ол тыаҕа холобур улааппыт оҕолор туохтара эттэрэ-сииннэрэ атын буолар. Аха, онтон куорат оҕолоругар холобур ити спортивнай билигин араас туох бөҕөтө баар, сессиялар бөҕөтө бааллар. Хаамай үчүгэй бу туохха оҕо саҥата хайдарыгар хайырыгар хамсаныы уонна онтон ити неврологическай ыарыылаах оҕолорго бассейн. Бассейн үчүгэй. Бассейн наһаа үчүгэй. Сөп. Көрөөччүлэрбит ыйытыылара тохтоон аһыаххайыҥ. Аха. Дорооболоруҥ хондрозка ханнык эрчиллиилэр барсалларый диэн ыйытар. Мин эппитим курдук ити киһи барыта биир кэлимсэ сылдьар, өлүһүн буллаана ол мин хондрозтаах буоллум даҕаны ол именно онон эрэ дьарыктанабын диэн буолбатах. Эппитин, сииммитин химби барытын хайыннарыахпытын наада. Өлүһүн бу мин саныырбынан бу сүһүөхтэрбит хайдах айылҕаттан үлэлиилэрин курдук ити тугунан хайаан упражненияларбытын оҥоруохтаахпыт хамсаныылары. Оччоҕо буллаана били быччыҥ буллаана айылҕаттан күүрэргэ уонна кылгыырга ананан сылдьар. Оҥкатын кыайан оҥорбот түгэнигэр кини бэйэтигэр хаана хачайдаабат буолар. Аата биһи бу олорорбутугар, сытарбытыгар кинилэр хаһан баҕарар кыратык күүрэн баран сылдьаллар. Өлүһүн булаары кинилэр кэнникинэн постоянно сылдьар түгэммитигэр кинилэр бээлэригэр хааннарын хачайдаабат буолан хаалар. Ол кэнниттэн биһи бу кэнники сааһыран истэхпит аайы ыарыыларбыт элбээтэр элбээн иһэллэр. Онтон сылтан. Итини быччыҥнарбыт булааны быччыҥ эттиктэрэ насоснай станция курдук үлэлииллэр. Бээлэрэ хачайдыахтаахтар. Хааннарын бээлэригэр. Оччо биирдэ кинилэр үлэлэһэр кыахтаахтар. Бу көрөөччүбүт ыйытыыта майгынныыр олорор хаампат киһини атаҕын хайдах арчыйыахпытын сөбүй? Итиниэхэ олорор велотренажер курдуктар туһаныахха сөп дуо? Онтон ити, допустим, сүһүөхтэр олох үлэлээбэт буоллахтарына, биһи ити хамсаныыларбытын булана бэйэбит оҥоруохтаахпыт. Кини оннугар уонна киниттэн хамсатар курдук били мэйиититтэн сигнал ыыта эбэһээт. Ол сүһүөхтэрбит сотобутун, тобукпутун ити барытын үлэлэтэммит хамсыыр оҥоро сатыахтаахпыт. Били застой буолбатын гына. Кыра оҕолору дьарыктанар курдук. Ити саҥа төрөөбүт оҕолорго. Араас гимнастикалар баалар. Илиилэрбитин хамсатабыт, хайыбыт. Ону хайыахпытын наада. Оннук же курдук дьарыктаныбыт. Сөп, ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн дьаһабэлээбиккитигэр, көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдаабыккытыгар махтанабыт. Үлэҕитин истиилэри көрсөххө диэри. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэннэ салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ доруобуйа таһаартын көрөҕүт. Саха телевидениетигэр Сандал саас үгэс буолбут бырайыак Сахабыт сирин улуустарынан айана салҕанар. Ол курдук муус устар маҥнайгы күнүттэн Кэбээйи улууһуттан саҕаланан бу күннэргэ айар бөлөх уонна медиктар, педагогтар Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үлэлииллэр. Араадьыйанан, телевидениенэн быһа холбонуулар, улуус кэрэхсэнэр үлэлээх хамнастаах дьонун-сэргэтин сырдатыы, нэһилиэнньэҕэ туһалаах тэрээһиннэр, көрсүһүүлэр буола тураллар. Күндү көрөөччүлэрбит онон саха телевидениетигэр Сандал саас бырайыагы көтүппэккэ, дуоһуйа, сынньана көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ол иитинэн бу күннэргэ биһиги устар бөлөхпүт Хаҥалас улууһун иккис Дьөппөн нэһилиэгэр ыалдьыттаатыбыт. 2019 сылтан нэһилиэк олохтоох дьаһалтата туруорсан, бу тыа сирин биир кэлим сайыннарыы программаҕа киирсэн, киэҥ, сырдык быраас офиһа арыллан уонна саҥа аптека арыллан үлэлэрин саҕалаатылар. Нэһилиэк олохтоохторо тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр, Саха фармацияҕа, улуус киин балыыһатын салалтатыгар уонна ООО «Основа» бэдэрээччиккэ махталлара улахан уонна үөрүүлэрэ улахан. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит салгыы иккис Дьөппөн нэһилиэгэр биһиги айар бөлөхпүт сылдьан устубут устуутун материалын көрүөҕүҥ диэн ыҥырабыт. Онон кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун. Балыга киирбитигэр олохтоохтор үөрүүбүт улахан. Ол курдук бу көрөргө курдук аптекалаах бэйэбит кыыспыт кэлэн манна бырааһын үлэлии сылдьар. Оннуттан туох урукку балыыһа курдук буолбатах билин барыта саҥа оборудованиелара саҥа уоннаттан хас да куойкалаах ол курдук түөрт киһи биирдэ сатаан системалар кыахтаах уоннаттан үрдүк ыраас көрөргө курдук барыта орон оннугар баар. Күҥҥэ хаста хайдах үлэлиигитий, эминэн-томунан хаччылыы хантан кэлэрий онно эмкит? Саха фармация филиала буолар, манна балыыһаҕа арыйбыппыт. Туох хассарда тоҕустан киэһэ биэскэ дылы эбиэткэ перерывтаахпыт, пятницатан понедельниктан пятницаҕа дылы хас гына үлэлиибин. Ассортимент барыта баар, онно өссө сотору билигин туох үлэлиэхтээх бесплатный рецепт отпуска. Онно бу балыыһаттан рецепт, бу эҥэр туохтартан заречьеттан эмиэ барытыттан обеспечивайдыахтаахпыт. Онтон нэһилиэк олохтоохторго ыалдьыман, манна туох наадыйар эмкит барыта баар. Оҕо мала тэрилэ, эмтэр, битэмииннэр, туох баар киһиэхэ наадалааҕа баар. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр. Биһи больницабыт туһунан бастаан хайдах тутуллубутун кэпсиэхпин баҕарабын. Биһи больницабыт тутуллубута, үлэҕэ киирбитэ кулун тутарга 2021 сыллаахха. Бу балыыһа тутуллубута тыа хаһаайыстыбатын министерствотын линиятынан быраас офиһа диэн ааттаахпыт. Ол аата толору хааччыллыылаахпыт. Били тыа сирин сиригэр бэйэтэ поликлиника оруолун толорор. Ол иһин буоллаҕына араас өҥөнү барытын оҥоробут. Процедурный кабинет диэн баар, дневной стационар диэн баар, акушер-гинеколог көрөр хостоохпут, стоматолог кабинета баар, анализ ылар хостоохпут уонна тиийэ бу билигин кэнники аптека аһылынна. Сөп, бу балыыһабыт тутуллуутугар көҕүлээччинэн уонна быһаччы туруорсааччыннан нэһилиэкпит урукку главата Варламов Андрей Анатольевич аатын ааттыахпын баҕарабын. Онтон кэнники бу ситигин ситэрсэн, хонтуруоллаан туттарбыт киһиннэн бу билиҥҥи главабыт Константинов Александр Николаевич буолар. Уонна ханнык баҕарар кэпсэтиини уруккуну ахтыыттан саҕалыахпын баҕарабын. Ити больницабытыгар киириигэ иннэ стендэ бар. Онно биһи урут үлэлээбит балыыһа үлэһиттэрэ бааллар. Дьон ахтар, саныыр, билэр дьонноро. Бастакыннан мин Любовь Семеновна Лебедева аатын ааттыахпын баҕарабын. Кини өр сылга бу Дьөппөҥҥө быраастаан, киһи бөҕөнү эмтээн, оҕо бөҕөтүн улаатыннарбыт киһи. Уонна Лидия Гаврильевна Иванова баар, бу кини акушерынан үлэлээбитэ. Биһиги көлүөнэ Дьөппөн олохтоохторо кини илиитинэн ааспыппыт буолу бары. Уонна өр сылга Дмитрий Дмитриевич Адамов диэн стоматолог быраас үлэлээбитэ. Онна урукку өссө инники көлүөнэттэн ахтан ааһыам этэ Анна Федоровна Николаева, Мария Дмитриевна Иванова диэн биэлсэрдэр үлэлээбиттэрэ. Ону кинилэри буоллаҕына биһи били биэксэр Аня, биэксэр Маша диэн аат, Мария диэн ааттыыр этибит. Ол аата били дьон народ төһөбүлээн ааттыыр буоллаҕа дии, дьон тугаһаан даптаан ааттыыра. Онтон билиҥҥи үлэһиттэрбит буоллаҕына холобура бу быраас офиһыгар буолана 5 киһи штатка баарбыт. Холобура быраас уонна фельдшер Бодрова Валерия Вячеславовна диэн олох эдэр кэскиллээх, саҥа көлүөнэ үлэһит кыыстаахпыт. Кини оҕолору прививкалыыр, оҕолору дьиэҕэ кэриэһиллэн көрөр, ыарыһахтары барыларын билэттиир. Үлэлээбитэ үс сыла буолла. Олус кыһамньылаах, билиилээх фельдшер. Медсестрабытынан Дмитриева Наталья Юрьевна үлэлиир. Инне бүгүн ити үлэ бөҕөтүн үлэлии сылдьар. Кини үлэлээбит стааһа 7 сыллаах. Бу хамсык ыарыыга үлэлээн правительствоттан бэлиэлээх. Кини буоллаҕына ити процедураҕа олох хасабыттан киэҥ ылы процедура бөҕөтүн оҥорор, дневной стационарга дьон эмтиир, анализ ылар. Уонна ити физия эмтэниини эмиэ туһанабыт. Холобура магнитынан эмтиибит. Ол кини эмиэ оннук барытын оҥорор. Онтон туран бу иккис медсестрабыт Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын отличнига Саввина Елена Васильевна. Елена Васильевна олус опыттаах, дьон биһирэбилин ылбыт сиэстэрэ буолар. Кини ыарыһахтары дьиэннэн да тиийэн көрөр, бу манна балыыһаҕа да көрөр, өр сыллаах, өр сылга үлэлээбит олус опыттаах сиэстэрэ буолар. Онтон больницабыт ис-тас үлэтин барытын кыайар, толорор, ыраастыыр, сууйар-сотор киһибитинэн Ефремова Ольга Владимировна буолар. Кини бу саҥа үлэлээн эрэр. Нэһилиэбин туһунан кэпсиир буоллахха, биһи нэһилиэнньэбит сурукка киирбитинэн 720 киһи буолар. Дарыт кэмҥэ сайын холобура элбиибит. Нэһилиэнньэбит чэ иһин кырдьаҕас диэххэ сөп. 60 сааһыттан үөһэ саастаах киһи 30 бырыһыана буолар нэһилиэнньэ. Оҕобут буоллаҕына 20 бырыһыан. Үс сааһыгар дылы оҕо 19 эрэ оҕо баар. Бу 2,6 бырыһыан буолар. Сергей Николаевич күннэн хаши балыһар ыллыбыт эбитэһиэхэ сырдык ыраас киэн биһиэхэ лаҕасты кэпсээр дьэ бу күҥҥэ төһө киһи дьарый тэнтэнии хайдах баран иһэрий онно лэҕэ ханнас кытта хайдаҕай? Бу аҕа балыһа толору хааччыллыылаах оборудование барыта баар үлэлииргэ үчүгэй. Народ силлэр дьон күҥҥэ тэйин ончулу киһи примерно эллэр. Уйанат смешанный прием. Деревня буолан. Оҕолору улахан дьон Оҕолору эмиэ көрөбүт. С острой болью. Эһи манна үлэлээбиккит хас сыл буолла? Это бу Хаҥаласка үлэлээбитим 9 сылтан. Атак 9 сылтан үлэлиибин. Атак бэйэм Качикаакка үлэлиибин. Бу второй дипломҥа неделяҕа ките кэлэбин. Вторник, четверг. Сэ, онтон нэһилиэк олохтоохторугар бу республика барыта көрөр, туох диэн баҕа санаатын тиэрдэ этигитий, туга тиэтигитий? Баҕанан диэн хас дэриэбинэ аайы бу маннык бу көрдүҥҥэ курдук үчүгэй балыыһа туталлара буоллар, толору хааччыллыылаах. Уонна ол эргэ стоматолог тиийбэт. Дигинэ хас дэриэбинэ бааллара буоллар, үчүгэй буолуо этэ буолла дьоҥҥо. Оҕолор олортон стоматолог идэтин баһылааннар, төрөөбүт нэһилиэктэригэр. Да, эргиллэн кэлэллэрэ буоллар, үчүгэй буолуо этэ. Антонина Семеновна үтүө наһаа үчүгэй нэһилиэккэ кэллибит, балыһаҕат киэҥэ сырдыгар ааһа, дьоҥҥут сэргэҕэ тэлэккэйэ. Баһал сири биһиэхэ кэпсээн эрэ бу медицинаҕа үлэһиттэригин туһунан туох аналааххыт, маһаста биһиэхэ дьэ. Биһиэхэ Надежда Владимировна диэн брат кэлбитэ. Үчүгэй баҕайы олох үчүгэй баҕайытык иннигинэн үөрэ-көтө кэлэн көрдөрөбүт. Барытын чинийэн үчүгэй баҕайытык көрөр истэр. Онно бутун ныйын ыалдьаммын уколонна ыалдьаммын уколоннаабыта. Уонна быйыл өссө аптека арыйдылар. Үлэһиттэрбит үчүгэйдэр, бу сиэстэрэлэрбит үчүгэй баҕайытык коллууллар, биирдэ астылар да булаллар диэбит курдук. Он балыыһабыт үчүгэй эбит. Маннык темпен үчүгэй бэп буолла. Оннук. Онно саҥа балыыһа боюнча үчүгэй туохтаныан наада. Урут бу нина хайдах этэй туох баар балыһаҕыт? Бу нина балыыһабыт туоҕата барахтуу ити буолла. Отон онно кэнники бириэмэ олох үчүгэй бырааттар да кэлбэккэ сылдьыбыттара. Оны быйыл те аңа брат келен чүй. Бэйбит оҕо дойдубут оҕото. Онон бары үөрэ көтө көттөрөбүт. Ити скандилар им манна дьарыктаналлар эбитчи. Оннук ин түмсүүгэ ханнык түмсүүгэ сылдьаҕыный? Мен скандига мен сылдьабын, гынан быгыадьам пока пока сылдьабын. А так холумтаҥҥа истэнэбит. Сөп. Ол сэргэхтик олорор эбиккит. Сэргэхтик олоробут, наһаа олох дьиэҕэ олорбоппут. Бэйэн сиэннэрдээххин олордооххун? Мин сиэннэрдээхпин, быйыл хос сиэннэнним. Онон эмиэ дьол. Сөп, махтанабыт. Тэҥҥэ ол. Наталья Юрьевна үтүөкүннэн. Үтүөкүннэн. Дьэ бу күннээҕи үлэҕит хамнаскыт хайдах ааһарый, маннык төһө элбэх киһи кэлэн барарый, ханнык процедуралары ылалларый? Биһиэхэ бу дневной стационар диэннээхпит, икки койкалаах, онтуобутугар күҥҥэ 4-5 киһилээхпит. Ол үрдүнэн ол аҥардас системалааччыларбыт. Ол үрдүнэн биһиэхэҕэ өссө уколга сылдьаллар. Уколга иһин балай да элбэх киһи сылдьар. 5 буолуон сөп, 6 буолуон сөп, күҥҥэ 10 буолуон сөп. Аннара Күһүн анараатах бардаччы. Күһүн саас элбэх киһи сылдьар Күһүн саас элбэх киһи сылдьар. Ким илиитэ тостон кэлэр, олору Покровскайынан иҥин ыыталыыбыт. А так тымныы кэмигэр сезонный бу грипп иҥ кэмигэр ыарыһахтарбыт элбииллэр. Маннык икки туохтаахпыт, дневной стационардаахпыт. Ол үрдүнэн биһиэхэ күн аайы магнитотерапия диэн араспыт бэйэтэ дэтинэн невролог буолан биһиги сүһүөхтэрэ ыалдьар кырдьаҕастарбытын магнитнай туохха холбуубут аппараттарга. Онно кэнники бу биһиги туохпутугар баар баҕа санаабыт диэн физиокабинет. Ол аппаратуралары тураллар. Онтубутун өссө доработкалыахпыт барытын. Онон күөмэйдэрин, муннуларын эмиэмтиэхпит диэн эрэнэбит. Сөп. Бэт. Олус сэргэхтик үлэлии хамнаһы дьарыйбыккит. Онтон нэһилиэккит олохтоохторугар тугу тиэрдиэххитий? Нэһилиэкпит олохтоохторугар да ото чөл олоҕу кырдьаҕастарбыт эмиэ ыалдьыбаттарын ким ыарыйда кэлэн көрдөрүҥ, сытымаҥ диэҕитигэр оннук эмтээбэттэр, маннык эмтээбэттэр диэбэккэ кэлэн көрдөрөн, бары эмтэнэн, үчүгэй быраастаахпыт, барыта условиябыт баар. Нэһилиэнньэ үксэ тугунан ыалдьар диир эбит буоллахха, улахан дьоҥҥо бу биэһиҥиттэн саастаах дьоҥҥо дьэ 30 бырыһыаны диэххэ сөп. Хаан баттааһын үрдүк. Ол аата сүрэх хаан ыарыыта элбэх. Уонна бу кэнники кэмҥэ диабетпыт наһаа элбээтэ. Сахарный диабет. Уонна эр дьоҥҥо үксэ бу глаукома диэн харах ыарыыта глаукома бар. Уонна хомойуох иһин онкология эмиэ элбэх. Онтон кыра оҕолор үксүн тугунан ыалдьаллар диэтэххэ, бу үксэ тыынар орган ыарыыта буолар. Бу тыынар орган ыарыыта элбэҕин тугунан быһаарыахха сөбүй? Холобура, оҕо хамсаммат, имсэммэт буолла диэнтэн. Онон бу оҕо былчыҥна мөлтөхтүк сайдар, оҕо тыҥата үчүгэйдик сайдыбат, үчүгэйдик тыыммат, ол онтон эмиэ тутулуктаах. Таһы таххан оонньооботтор. Таһырдьа аһа билиҥҥи оҕолор таһырдьа тахсан оонньооботтор. Били олох нүксүччү туттан баран олороллор, онон били грудная клетка үчүтэ хамсааманыттан эмиэ сибээстээх. Өссө бу оҕолорго туһаайаммын этиэм этэ, интернеттэн олус элбэх информация кэлэр. Бу оҕо төбөтүгэр олус буортута диэн буолар, оҕо перегрузкаланар. Оҕо перегрузкаланар, ол иһин аанньа туйбат буолар, үөрэҕи ылынара мөлтүүр, майгыта уларыйар. Нууччалыы эттэххэ, кыра сааһыттан бу оҕоҕо уже невроз үөскүүр. Бу маны барытын көрөр, истэр кыахтаах төрөппүт эрэ. Кини кыайа тутуохтаах, кини оҕотун салайыахтаах. Үчүгэй былчыҥнаах, иҥиирдээх буоллахпына, мин сиһим тоноҕоһо токуруйуо суоҕа, суоҕа, сколиоз, плоскостопия үөскүө суоҕа диэхтээхпит диэн өйдүөхтээхпит. Уонна бу билигин телефону көрөрбүтүгэр, компьютерга бэчээттиирбитигэр биһи нүксүччү туттан олоробут дии. Онтон моойбут былчыҥа күүрэр, төбөбүт хаанын эргиирэ мөлтүүр. Ол онтон сылтаан харахпыт да мөлтүүр, төбөбүт да ыалдьар элбиир. Ол иһин нэһилиэк дьонугар туһаайан этиэхпин баҕарабын, холобура бу доруобай буолар туһугар туохтар быраабылалар бааллар диэбит курдук улахан сложное суох. Бу сөпкө аһааһын диэн, сөпкө туһалаах аһы аһааһын, төрүт аспытынан аһыырбыт бу биһи доруобуйабытыгар Буортуну аҕалбат, туһалаах диэн буолар. Иккиһинэн режим тутуһуллуохтаах диэн. Бу режим холобура төһөннөн биһи режимнээхтик сылдьабыт, оччоннон биһи организммыт үлэлииригэр чэпчэки буолар диэн. Холобура сөпкө утуйар тахпына мин давлением үрдээбэт, мин нервинэйдээбэт буолабын диэн оннук буолар буолла. Ди сибээстээх, барыта сибээстээх. Уонна өй санаабыт өттүнэн биһи бигэлээх буолуохпутаахпыт. Аспытын үчүгдүк көрүнэн, бу кэлии астары тохтотон диэбит курдук. Оҕолорбутун элбэхтик хамсатан имсэтэн, оҕо площадкатыгар оонньотон, спортивнай секцияларга суруйан, суруйтаран, бу үҥкүүлэтэн, оччоҕуна киһи доруобуйата тупсан, ыалдьааччы ахсаана аҕыйы этэ диэн. Оннук баҕалаахпыт. Кыраттан нервинэйдии сырыттахпытына, биһи эмиэ доруобуйабыт, конечно, онтон тупсубат. Уонна эт-хаан өттүнэн сайдан иһиэхпитин наада. Элбэхтик хамсанан, хааман, сиимэн диэн. Сөп. Уонна диспансеризацияҕа эрдэттэн сэрэтии туһугар, эрдэттэн кэмигэр көрдөрөн, сэрэтэн ыарыыбытын суох оҥоруохпутун наада. Оннук баҕалаахпын. Онтон буоллаҕына бу биһи доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ диэн ааппытыттан көстөрдүү харыстабыл диэн. Ол аата биһиги үлэбит сүрүннээн сэрэтии, харыстааһын диэн буолуохтаах. Билигин государственнан булгуччу ирдэнэр хаста көрүҥ сэрэтии үлэтэ барар. Диспансеризация диэн ааттаах. Бу диспансеризация дьигинэн олус үчүгэй туһалаах дьыала буолар. Бу диспансеризациялаан киһи доруобуйатын эрдэттэн бэрэбиэркэлээн ханнык ыарыы үөскүөн сөбүн билэн, сэрэтэн үлэлиэхтээхпит диэн бастакыннан. Ол ону дьон-сэргэ өйдүүрэ наада. Ото бу билигин кэлиҥҥи кэмҥэ дьон ону өйдүүр буолла. Холобура бу биһи балыыһа биһи дэриэбинэбитигэр, нэһилиэкпитигэр скандинавскай хаамыы кулууба баар. Манна элбэх киһи кыттар буолла. Холобура киһи бу хаамыынан дьарыктаннаҕына давлениета көнөр. Акушер гинеколог кабинет эмиэ баар диэтиитти. Ийэ булар сылдьааччы ахсаана иһин төһө элбэҕий? Билигин биһиэхэ 5 киһи көрдөрүнэ сылдьар. А так буолана нэһилиэкпитигэр бу кэнники кэмҥэ чээһин оҕо ахсаана элбээн эрэр. Уонна многодетнай ыаллар элбээтилэр. Ол онтукабыт үчүгэй. Холобура бу халлаан сылыйбытыгар иннэ уулуссаҕа оҕолор сүүрэ сылдьаллара, мэниктии сылдьаллара көрөргө олус үчүгэй. Онон син нэһилиэкпит инникилээх диэн онтон үөрэбит. Ата аҕам саастаахтар ахсааннара хайдаҕай? Аҕам ахсааннаахтар саастара элбэх. 60-ттан үөһэ саастаах дьон 30% ылар, нэһилиэнньэ 30%. Нэһилиэк хаамай кыдьаас киһи тахлара хас саастаах? 89-таах. Баар ол кини билигин манна уох сынньана сылдьар, бэмтинэ сылдьар. Мин төрөппүттэрим эмиэ аҕам саастаахтар, 86-лаахтар. Бэтэрээннэр кулууптара диэн баар. Кырдьаҕастар онон бэйэлэрэ соҕотохсуйбаттар. Уонна бу нэһилиэккэ аҕам саастаах дьоннорго көмө оҥоһуллар администрациянан. Холобура бу хаар түһэриитигэр, мас мастааһыныгар, атын да бытархай үлэҕэ бараннар көмөлөһөллөрө олус кэрэхсэбиллээх суол. Надежда Владимировна, дьэ көрдүбүт иһиттибит, астынныбыт. Мин бэйэм төрөөбүт нэһилиэкпэр маннык үчүгэй балыыһа баар эбитэ буоллар диэн мин мэктиэтигэр ымсыраан аатым. Бу нэһилиэккэ үлэ уратыта хайдаҕый, туохханый диэҥҥэ баҕастык эсэрэ. Ото бу нэһилиэк балыыһатын үлэбит бастакы уратыта диэн оройуон кииниттэн ыраахпыт буолар. Өрүспүт турар кэмигэр хаайтарыы буолабыт. Онон буоллаҕына бу анализпыт ылан ыытарбыт, аппараттарга көрдөрүнэ барарбыт, консультацияҕа барарбыт, барыта бу кииннэммит балыыһаҕа буолар, Покровскайга. Оттон бу манна биһи администрация, балыыһабыт администрацията, главный бырааспыт өйөбүллэрэ биһиэхэ олус олус наадалаах суол. Ол иһин түгэнинэн түһэнэн туһанан махтаныахпын баҕарабын. Уонна бу күннэргэ улууспут главный бырааһа Артур Павлович Протодьяконов Мэҥэ Хаҥалас главный бырааһын кытары сөбүлэҥ түһэристилэр. Хаайтарыыга бу Бэстээх Майа балыыһатыгар ыарыһахтарбытын көрдөрүөхпүтүн син диэн. Онтон олус үөрэн олоробут. Ол тыын олла. Ол кэннэ? Олоҕу чуйбут. Да. Үчүгэйдик тыынан буолбут. Ол эмэн тыын баар. Билим полный год тыынан тумулута. Шехим күлүгөсса. Ханхалны түйкүннен? Дьэ бу Дьөппөн нэһилиэгэр олус үчүгэй саҕалааһын диэххэ дуу, оттон тэрээһиннэри ыытар эбиккит, дьоҥҥо нэһилиэнньэ көмөлөһөр эбиккит да. Массаж биһик быһыытынан үлэлиир эбиккин уонна Толукчаан оҕо уһуйааныгар эмиэ инструктор эбиккин дии. Уопсайынан спорду, чөл олоҕу өрө тутар, бэйэҥ холобур буолар киһи эбиккин. Дьэ, баһаалыста биһиэхэ кэпсээ эрэ, бу бүгүн көрдөмнөөҕү балыһаҕа кимиэхэ тугу ханнык процедураны оҥоро сылдьаҕытый? Дмитрий Николаевич бүгүн кэллэ процедураҕа туох оздоровительный массаж оҥоробун. То уопсайынан китайский массаж диэн буолар сөп. Китиһинчэ хүбэ биир сыллаахха курс ааспытым Афина Афанасьеваҕа куоракка Намасте диэн школаҕа. То ааспып уже икки сыл буолла үлэлии сылдьарым. Ото именно массааһынан диэби курдук. Оздоровительный массаж үчүгэй диэн биле араас бес техниканы харазы оҥоробун. Бу билигин көрбүккэ курдук ручнойтан хаҕалаатым. Бастаан хим бир киһи ылытан, хайаан, уоскутан диэби курдук. Онтон эбиһээт баночный барыахтаах, баночный, гуаша, точечный, или именно маннык определенные точкаларынан барабын хэт. Уонна горячие камни, лаз хаамыскалар, өрүс хаамыскаларын туттабын. То онон, соответственно, бүтэр диэби курдук улахан эффектаах буолар. Бес көрүҥэ сразу. Вот эти фитнес биирдилээн онно бөлөҕүнэн эти фитнес дьарыктары ыытар диэтилэр дии. Итиниэхэ төһө нэһилиэнньэ төһө интэриэстээҕий уонна төһө киһи сылдьарый, хайдаҕый отзывтара туох дииллэрий? Оттон эттэххэ били биир ый иһигэр результат иин баҕарар дьоннору холобур сразу этэбин хэрэтэбин то что били хылы-хыллаан холобур аһаан хайаан диэби курдукта малоподвижный образ жизни туох буллаҕына хэрэтэбин то что за один месяц сложно будет бастаан просто привычка курдук буолар холобур онна биир икки үс ыйга ин холобур түөрт биэс ыйга ин дьарыктаммыт дьоннорум баалар олох наһаа результаттаахтар холобур отзывтара үчүгэй үөрэх да сылдьаллар үксүн кэрэ аҥарда сылдьаллар да кыттара дьаллар онто те өссө маны таһынан туох ханнык сүбэлэри биэрэҕин нэһилиэнньэҕэ? Ото бу холобур массажка кэлбит дьоннорбор сразу этэбин, то что именно массааһынан эрэ сатаан эмтэммэккит. Чисто профилактика курдук, онно эбиһээт хин биир дьарык баар буолуохтаах. Хотя бы зарядка с утра диир курдук. Зарядка, сканди, те эбиһээт хамсаныы. Холобур киһи биле хамсаммат туттуа булан тугуну хүтэрэр дииллэр ди. Что мы не используем, то мы теряем диир курдук. Ол иһин эбиһээт хаамыахтарын наада. С утра зарядку, гимнастику эбиһээт хайыы. Вот эти бэйэн Толукчаан оҕо уһуйааныгар үлэлиир эбиккин. Онуоха ти кырачааннарбыт доруобуйаларын хайдах ылыгыный? Үксүн холобура физкультура уруоктарыгар иин туруктарын көрөн билэрим буолуо дии. Оттон эттэххэ туох оҕус ити скорее всего ковид кэнниттэн буолла буолаах икки тыһыынча хүрбэ сылтан хаҕалаан били мээнэ таһадьа таххыбаттар холобур дьиэ олорон киһи телефоҥҥа наһаалларар ди улахан дьоҥҥо эмиэ оннук кыраларга эмиэ ону үлүтүктэннэр диэби курдук улиһин арый даҕаны туохтара мөлтөх оҕус билигин пока что Хамнанар Ото иһин арый кыратык бытаан оҕус курдуктар а так в целом иһин хаятыбыт результат бар. Плоскостопие үксүлэригэр баар уонна кыратык бля санкалара тухоҕус. Ону специально эмиэ сорох күннэргэ пятница холобур игровой күҥҥэ хайыыбыт обязательно массажнай маннык тухтахпыт, ону хааматлыыбыт коврик курдук. Самомассаж индиэби курдук баар. Сертификаттаахы ханнык эйгэ үөрэнэҕиний? Бэйэм буллаҕына ХИФУ тугун бүтэрбитим, сервис уонна туризм бакалавриатын бүтэрбитим икки тыһыынча хүрбэ сыллаахха. Онтон хүрбэ бииргэ бу массаж кэннигэр үөрэммитим. Онтон сразу ол же сыл бүтүүтүгэр хиджама генигэр үөрэммитим, тиханнааһын диэҥҥэ. Онтон билигин бу эмиэ үөрэнэ сылдьабын, фитнес-тренер генигэр наконец-то. Онна бу былырыын физинструктор генигэр үөрэммитим. Холобур, ону үлэбин хаҕалаабытым диэби курдук. Бэйэм маннааҕы олохтоох оҕо буллаан дии. Аха. Төрөөбүт нэһилиэккэр очоон тахсаҥҥын дьэ бэйэн бу бэйэн дьоҥҥун, сэргэҕин, доруобуйаларын өрө тарда сылдьар киһи эбиккин. Онон дьэ нэһилиэнньэҕэр туох баҕа санааны тиэрдиэҥ этэй дьоҥҥор? Хамсанын, чөл олоҕу тутуһун, аскытын көрүнүн эрдэттэн, төһөнөн эрдэ хаҕалыыгыт, дьарыккытын оччонон үчүгэй бэҕэтигэр. Били в основном запущенными кэлэллэр. Эрдэ били көрүммүккүт уже бэҕэтигэр уже туһалаах диир курдук. Үчүгэй, махтанабыт. Знаете, Иван үтүөкүннэн бу бүгүн дьэ кэлэн балыһатын уһуллубут, дьөппөт балыһатын дьон сэргэ бэт эби. Хайдах туох бу эмтэнии лаһдьаҕытый уонаттан бэйэҕит санааларгытын үлэстиҥ эрэ. Так, мин бу түргэн баҕайдык уопсайынан нэдиэлэ иһинэн операцияланан таҕыстым куоракка. Бу Надежда Владимировна өҥөтүнэн наһаа кыһамньылаах, эйэҕэс үлэһит врач. Ити республикаҕа биллэр невролог врач кэлбитэ биини олус үөрдэр. Уопсайынан маннык туох үлэһиттээх дэриэбинэ чахчы чөл туруктаах, доруобай буолар. Надежда Владимировнаҕа өрүү туох көмө күүс буолан бу райдрафтар да миндрафт даҕаны скорай туох бу биһи нэһилиэнньэбит үксэ кырдьаҕас инньэ гынан биһи скорайы туруорсабыт ону скорай суох биһиэхэ наһаа эрэйдээх бу тем более хаайтарыы уонна кырдьаҕас киһи ыарыйдаҕына да кэлэргэр барыгар эмиэ ыарахаттардаах буоллаҕа дии инньэ гынан бука баһаалыста көрдөһүөхпүт этэ туруорсуохпут этэ скорайы Уонна бу кини өҥөтүнэн оттон биһиэхэ бу зонной кабинет, ол бу процедурнай кабинет игин бөҕө. Ыпыраас сып-сырдык, оттон бу балыһа үлэлээбит аптекабыт игин сахфарм туох диэннэрэ үлэлии тураллар. Уонна бу туохха уопсайынан даҕаны бу туох өттүгэр Биһиги бары туох да көмөлөөммүт, балыыһабыт үчүгэй туох чөл туруктаах буоларыгар баҕарыа этибит. Надежда Владимировна ис сүрэхпиттэн махтанабын. Маннык өссө да кини үүнэ, сайда, чэчирии турдун. Махтанабыт эһэҕэ. Дойдубут этэҥҥэ бурдук үчүгэйбата сайда турдун. Оҕолор уруулар кэлэн үлэлээтиннэр, хамнаатыннар. Туонна бары кэрэни үчүгэйи дьолу соргун.